Ẹdo, Ẹdo ne ẹmwata. Ẹdo, Ẹdo ne ẹvbuarre. Ẹdo, Ẹdo ne ẹvbuzọmọ. Etu wa hia o. Etu Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Etu Ẹdo ne ọ rre Ẹdo. Etu Ẹdo ne ọ rre Iyekọvia. Etu Ẹdo ne ọ rre Iyekoriọnmwọ. Etu Ẹdo ne ọ rre Otọ Esan. Etu Ẹdo ne ọ rre Ọwan. Etu Ẹdo ne ọ rre Akoko Ẹdo. Etu Ẹdo ne ọ rre Esako. Etu Ẹdo ne ọ rre Afẹma. Etu Ẹdo ne ọ rre Okpẹ. Etu Ẹdo ne ọ rre Urhobo. Etu Ẹdo ne ọ rre Isoko. Etu Ẹdo ne ọ rre Izọn. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota, dadẹ ẹvbo ne uwa ye. Itu etẹn mwẹ ni ikpia, etẹn mwẹ ni ikhuo, ne ima gba ru eku na ne ọ rre emwa. Iran ne ọ ghi rre nian, iran ne wa rre ne uyi Osanobua, Rita Asọmọta, ne a bọlele, ọ bọ khian o, ko yọ, ọ bọ ota vbe odọ o. Ẹtiosa TV, ọ bọ ota o, ko yọ, ko yọ. Adoghe Debbie, ọ bọ ota o, ota wa ye odọ Nigeria wa ye a. Ẹhẹn, avbe eni wan ni ya rre gha ru. Arhiẹn isẹn, arhiẹn ehan, iran tota nẹ vbe edian o. Wa bọ ota vbe odọ o. Wa bọ owiẹ vbe edian o, wa bọ avan vbe edian o. Ẹhẹn, vbene ẹghẹ khare vbe edian. Akpọnmwẹ Osanobua ye ẹre na nẹ de Friday, ne ivbi esuku ye esuku sẹ. Ẹhẹn, de emọ ni hia ma, de hia ye esuku. Ẹhẹn, wa nẹ vbe iwinna, de wa ye iwinna. De hia ye ma, ekene uwa ye de ọ furre. Ẹhẹn, ne iran ta rre vbe oghunghan nọ o. Enọ ma ma gha họn o, wa ko yọ. Ka gia rhie erhunmwu gie Osa na ya suẹn o. Nọyaẹnmwa Osanobua rre mwa, wẹ sẹ ye ẹdẹ nẹ, ẹdẹ ne ọ gbe na ne u rhie ne ima, wẹ sẹ. Wẹ vbe rhie ima lele na sẹ, vbe rhie ima kpagbe wẹ na, wẹ sẹ. Ẹmwẹ agbọn bun gbe o, akhara wa lẹ hia yi, Osanobua ne ọ ghe odua. Lahọ o, ne ọ ma sẹ ugie si ima obọ. Ne ọ ma sẹ vbe egbe ẹvbo ne ima ye, ma ne ọ ma sẹ vbe egbe ẹgbẹe ima, ne ọ ma sẹ vbe egbe erha kevbe iye, ne ọ ma sẹ vbe egbe emọ ne u ya wu ima. Sẹ hia ne ọ ma sẹ vbe egbe ugamwẹ ruẹn, ne ima rẹn ruẹn sa yọ, ne ima lele ukpo wẹ ruẹn sa yọ. Fiangbe ma ro ma nẹ do ma vbe si koko, ma vbe tọghe ne egbe mwa, ma vbe ru ẹba ne ima ka rẹn. Gie la ma rhiọn, gie la ma iwu, ne ima miẹn ya yin vbe agbọn. Agbọn na vbe furre ne ima, agbọn na vbe vuọn ne ima. Ọghọ, ekpọnmwẹ orhomwẹ ma rhie nene ruẹn o, ẹ ma gha rhie nuẹn ẹdẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ọ ya wẹ isẹ o, isẹ. Ẹhẹn. Johnny Rowa, a ni rẹn hin ọ ghi rre evba. Ẹhẹn, ẹhẹn, wẹ do deba ma ghẹ sister ghẹ Constance Ayawu, ọ bọ khian o. Today is Ibota, Edo Folklore Gathering. Ibota, gathering in the evening. Gathering in the evening to tell tales, to tell stories, to learn, to appreciate, to share for Edo people. Folklore, there is no end to it. It is the riches of life and the blessings thereof. And we Edo people are very happy that God has blessed us with plenty of folklore. Ibota, Ibota ọghe Ẹdo, ẹ a ye na. Ẹ na nẹ de Friday ne ivbi esuku ye esuku sẹ, ẹ ma ya ru Ibota ọghe Ẹdo. A vbe kpọnmwẹ Osanobua vbene ọ ya yi ima nẹ Ẹdo. Ma wa mwẹ arre ne ọ bun Ibota, ọ ghi okha nọ o, ọ ghi itanafin nọ o, ọ ghi erha bu nọ o. Emwi ke ne ọ rhie akin Osanobua ya wu ima, a ta ẹe fo, ẹmwẹ fo vba. Imẹ vbe ghọghọ wẹ mẹ vbe mwẹ ne imẹ vbe ta vbọ. Osanobua vbe ya afiangbe nene mẹ. Wa hia fẹ ne ọ vbe deba mwẹ ma gba wẹ, ne Osanobua vbe rhie afiangbe nene uwa. Ima vbe mwẹ ne ima ta, ne ima vbe gha vbọ, ima vbe rhie ne agbọn. Iyọ Osanobua. Vbene emwi hia ghi do gha ye, vbene emwi hia ghi vbe rhie na, ọ wa kakabọ da mwẹ nẹ do. Ha! Kakabọ da mwẹ nẹ do. Ẹta Ẹdo na wẹ erha mwẹ. Ẹta Ẹdo na wẹ iye mwẹ. Iye vbene agbọn wa lẹ rhu Ẹdo. Iye vbene agbọn wa lẹ rhu Ẹdo. Mẹ te ne erhunmwu ne ọ vbe ma yọ, ne ọ vbe ma yọ. Vbene emwi ose ghẹ ẹvbo ne iran tie politics, vbene ọ ghi mu ọmwa rrie na. Egbe wa wọ mwẹ. Ọghe Ẹdo mẹ wa mu obọ kha. Egbe wa wọ mwẹ. Emọ ọkpa mu hia o. Ẹvbo ne ẹvbo hia mu hia o, ne ẹguae mu o, ne igue a mu o, ne azagba a mu o. Ke ne a ye agbọn rrie, ọghe Ẹdo, ọghe ima ne Ẹdo. Wa mu ima o. Wa bọ khian o, Ẹdo. Ẹhẹn, avbe koko dọlọ emwa sua na wẹ, de eni avbe eso nodẹ, ẹ iran avbe eso na. Eni Ẹdo ma he ye o, a ma mwẹ ke na sẹ vbọ, o, a he ye na o, eni na ye o suẹn, a he ye na. A gha te o fo nẹ do tie na ye i suẹn. Ẹhẹn, Imade, Idahosa. A do, a ke wa kpa do sẹ na ye ke suẹn. Ẹhẹn, a ke do ye na tie li suẹn, mi suẹn. P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Emwi ma ya lade na. O ma ye na o, eni na ye o suẹn, ọ bun gbe. Ọ bun gbe. Ọ mu egbe o, wa rre evba, Gladys, ọbokhian o, wa ya suẹn ni baba wẹ, ọna ghi nọ. Ẹhẹn, a rre unu rhie yọ ni, ma i rhie ọnii ba o. Ẹse, ọ wẹ, wa hia like the program. Go like this broadcast. Ẹse, ko ya o, ọnii wẹ wa egbe ladian, wa emwi ne ọ yọ ni kha. Ẹhẹn. Ọ mu egbe o, eni Ẹdo, eni Ẹdo ne ọ rre igue ima, a viọ ehia ladian. Eni Ẹdo ma sa Ẹdo miẹn, a viọ ehia ladian. Ẹhẹn. Ọ mu egbe o, du keke o, ẹgiẹgiẹ o, ẹgiẹgiẹ o. Ma, Ikesugie ma mwẹ na 15 names. Ikesugie. Ẹ ma gbẹn na, o ya wa. O ya ma. Wa mu egbe a. Ẹhẹn. Ne okha na ya suẹn na. Ọ rhiẹnrhiẹn o. Olotu. Olotu. Vbene a ta ni rre avbe agbọn, ẹdẹdẹ lọghọ. Olotu. Ko. Olotu, vbe a yọ ni kha, ọ nọ koda o ne otu, ọre olotu. Ọ na si ẹvbo koko, ọre olotu. Ẹhẹn, ọmwa na ghe ne ọ tama ọmwa vbene a ru emwi hẹ, ọnii olotu. Wẹ sẹtin vbe a olotu. Vbe owa ruẹ o, vbe ẹgbẹ ruẹ o, vbe idunmwu ruẹ o, vbe isinmwi ruẹ, u rhie egbe yọ ne u su ẹvbo ni kẹre. A miẹn ọmwa ne ẹ i sẹtin ya olotu. Ẹ i re emwi hia na si egbe ọmwa vbe odieke, wẹ vbe ya olotu. Olotu. Ọ khian o, ọ khian o. Olotu. Goyin owo. Goyin eva, ahan, ahan. Goyin eha, ahan, ahan. Goyin enẹ. Ọ khian o, goyin, goyin, gọ. Olotu, ta omo o. O L O T U, olotu. Eo! Olotu. Inu ma olotu wa yi, de boda do. De olotu khin. De ke una olotu. Vbe ẹgbẹ wẹ nọ a, vbe sukuru yo a, eke una winna nọ. Olotu. Emwa sẹ rrọọ ne a wa ya we olotu, eke ne ọ la ya fẹ olotu wa nọ. Osanobua ya wọ ọmwa, afiangbe Osanobua rre ne ọmwa ẹre nọ. Olotu, O L O T U, olotu. A i gbe ẹre. Ẹhẹn, iran hia wa gbele o. Ẹtiosa, Constance Osayawe, Olotu, gbẹe, ah! Ya ma khuo. Ẹtiosa TV, Olotu, ọgbẹe. Gladys Ọnaghinọ, Olotu, gbẹe. Adoghe Debbie, Olotu, gbẹe. Rita Enabulele, Olotu, gbẹe. Wa kpobọ ni vbi Ẹdo. Ọmwa Olotu. Nọ sẹ egbe. Osagie. Osagie. Eni na wa kpọ vbe Ẹdo. O, eke ne u rhirhi la wa miẹn Osagie, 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 Osagie. Etẹn mwẹ so Osagie, ọsẹ mwẹ so Osagie. Iwinna so Osagie. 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 Vbe a ya kha? Osa, ẹ ọ gie. Ẹhẹn. Emwi kemwi ne a ru, a ma mwa agbọn, Osa ọ gie. Ọ iwinna ẹvbo, Osa ọ gie. Iwinna ẹgbẹ, Osa ọ gie. Ma dẹghẹ, iwinna egbe ọmwa, Osa ọ gie. A ru iwinna ne Osa gie ọmwa, ẹ lọghọ. Afiangbe, afiangbe a miẹn vbọ. Omuyan, omuyan nọ. Osanobua ne ọ rhie ẹtin ma ya winna rẹn o, isẹ. Osagie. Ẹ ne egbe mwa o. Osagie na ye vberriọ, na ye vberriọ o. Ọ khian o, going owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, going, going, gone. Osagie. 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 Vbene a gha ẹmwata, ọ te kẹkẹ ne a rhie ọ vbe ye emwa na. Emwa na, a rhie ọ yọ. Wẹ ma dẹghẹ vberriọ. Mẹ ma rẹn o, iran te rhie ẹre yọ. Osa ọ gie, erriọ keke ne ọ ye. Osa gie, ọ vbe ma o. Osa ọ gie, ọ ma sẹ. Ma rẹn vberriọ. Ẹhẹn, ya nọ, Osa gie, Osa gie, Osa gie, Osa gie, Osa gie, Osa gie, Osa gele gie. Ẹhẹn, Osa ọ gie, ọ ma sẹ Osa gie kẹkan. Na dẹghẹ, a i gbe ẹre. O. Ẹtiosa TV, Osa gie gbe. Adoghe, Osa gie gbe. Rita, Osa gie gbe. Sayawo, Osa gie gbe. Ọna ghi nọ, Osa gie gbe. Wa mu egbe ẹre na, ọghe nọ. Akpobọ ne gbe uwa. Osa gie o. Okay. Ne hia, ne ọ i de na, agbọn hia gie yọ o. Ọ hia gie yọ o. Otutu. Otutu. Wẹ ya, a vbe tie ọmwa tutu, a wa tie ọmwa tutu o. Ọ wẹ ma miẹn ọmwa na tie otutu da, ọ wẹ miẹn na nia. Otutu. Otutu. Emwi ne ọ mu ọmwa han, otutu. Emwi ne ọ mu ọmwa han, ọnii otutu. Wa dẹghe emwi ọmwa na muẹn, ọnii otutu nọ. Otutu a ya mu ibiẹka. Otutu a ya mu ibiẹka. Otutu de, otutu rre evba. Ọkhan ni ọ wa san. Otutu o. Otutu o. Ẹghẹ ba rri ibiẹka o, otutu ọ mu ima gbe, ẹ na ta. Ẹghẹ ni otutu gele wa rre agbọn. Ẹ ne emọ na i biẹ na, iran wa gba ẹmwẹ hia ye obọ kan emwi ya, wa gie ima ye obọ kan emwi ẹkpẹrriọ. Ẹ wo otutu rre evba, emwi iran tu vbe akhuẹ ma họn, ẹ wo otutu gele nọ. Otutu. Going ọkhian, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, going gone. Otutu. Ọ tie ọmwa tutu o, o ti u, ti u, otutu. Oko, otutu. Uwẹ ma biẹ ka re o. Ẹhẹn, avbe ebọ na biẹ na, iran ma rẹn emwi rhọkpa, wa ba iran re. Uwẹ otutu, otutu rre, ọ rre evba, emwi ne ọ mu ọmwa ni otutu. Ẹhẹn, Andra Mato. Ee, ọbokhian wẹ eha ma eta. Okere, eha. Ẹhẹn. A i gbe otutu, a i gbe. Ne a bu lele otutu ogbẹe. Etiosa, otutu ogbẹe. Gladys, otutu ogbẹe. Constance, otutu ogbẹe. Debbie, otutu ogbẹe. And a ma tobọ gbe na, okay, otutu, O T U T U, e na wa ta ni nọ, otutu. Ẹhẹn, uwẹ ma wẹ o, uwẹ ma, otutu, emwi ne ọ ru ọmwa, emwi ne ọ ru ọmwa, na mu ohan rẹn otutu. Asobọ ye egbe, otutu, Osagie, olotu, ya sẹtin gbe, ya de yọ. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ọna, ẹkpọ vbe ni, sokpan ọmwa ne ọ mwẹ ọnrẹn, ọ mwẹ emwi na ya kha. Odiagbọn! Hii! Odiagbọn! Odiagbọn! Ehe. Ẹhẹn. Solomon Demudia, abokhian o. Koyọ, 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 a i mẹ egbe. Ẹhẹn, de wa hia re, de mọ re, koyọ. Abokhian o. Odiagbọn. Yi ọ wẹ odiagbọn. Vbe ọ vbe odiagbọn, ẹhẹn, a kha na. Eni ni vbe khin, eni wa nọ o. Eni wa nọ, vbe odin ọre emwi ne ọ dinmwi, emwi ne ọ dinmwi na dẹghe ototọ ẹre, ọnii odin. Vbene a miẹn odin amẹ, erriọ a miẹn odin agbọn. Amẹ ne ọ dinmwi, ẹzẹ ne ọ digba, ẹzẹ olokhu ne ọ digba ni, ọ mwẹ odin, ọ mwẹ eke ne ọ dinmwi vbe uwẹ ẹre na sẹ, na dẹghe. Ẹhẹn. Erriọ agbọn vbe ye, agbọn vbe dinmwi, ọ vbe mwẹ eke ne ọ dinmwi ne a ma miẹn, ne a ma rẹn. Ọ mwẹ uwẹ ẹre ne a ma rẹn. Odin agbọn. Gori owo, gori eva, gori eha, ko, gori enẹ, gori gori, gori gori, odin agbọn nọ o. Gone. Tell me. Odin agbọn, odin ini, agbe ọnii agbọn, odin agbọn. Aigbe, odin agbọn. Andrea Mato, odin agbọn. Gbe, Etiosa, odin, Etiosa, usemi ọkpa, odin, eni na, ma rhie ẹre vbọ. Odin agbọn, ọ wẹ ẹgbẹn na, odin agbọn, odin agbọn. Osayawe, odin agbọn, ẹvbo ne ima wa ya guan, ẹvbo wa ya gbọn, odin agbọn, odin agbọn, odin agbọn, odin agbọn, odin agbọn, odin agbọn, odin agbọn. Ẹhẹn, dẹghẹ, odin ọghe agbọn, odin agbọn, Osayawe, dẹghẹ. So, Madam Dia, odin agbọn, the same thing. Erriọ vbe nọ. Odin ọghe agbọn nọ, odin agbọn. Vbene ima ya guan na, na ta vbene ọ ye, ẹ wa ya gbọn, odin agbọn, odin agbọn. Okay. I know you. Adoghe, odin agbọn, the same thing. Odin agbọn, odin agbọn, wẹ ẹgbẹn na, Adoghe, odin agbọn, ghẹ kabọ tan ọmọ ghẹ ẹse. Odin agbọn, odin agbọn, odin agbọn. Gladys Ọdọnhinọ, odin agbọn, odin agbọn, odin agbọn, odin agbọn. Asabota, odin agbọn, gbe! Ah! Ẹse ozigbo koyọ o. Ẹse ozigbo, wẹ ọ ka gbẹnnẹ emwi ladian sin, na ka dẹghe, ma ka tie. Okhi koyọ, ọbokhian koyọ, ẹse. Okay. All right. Odin agbọn, odin ini, agbe ọnii. Ẹdo wa dọn wa gbobọ dẹ gbe uwa o. Odin agbọn, ọ dinmwi gbe ghe agbọn. Azẹ khian khian khian, u do a miẹn emwi ne a ma rẹn ighẹ ọre agbọn na. Ẹhẹn. Ọ vbe dee o. Ẹdosa ma mwẹ. Ẹdosa ma mwẹ. Ẹdosa ma mwẹ. Emwa ni vbe uwa he nene iran wẹ Ẹdosa, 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 Ẹdosa. Ẹdosa ma mwẹ nọ. Iran ta fo. Ẹdosa ma mwẹ. Sorry o, o, la wa gie o, ẹ o, a dọgbe suẹn, a dọgbe suẹn. Odosa ma mwẹ ẹ nọ o, ẹ Odosa, a gie o, ma dẹghẹ ẹse. Odosa ma mwẹ, o ma ye na, o, wa dọgbe suẹn o, Odosa ma mwẹ. Odo, o nọ o, Odosa ma mwẹ. Vbọ ni khare? Ọ wẹ odẹ Osanobua ne imẹ la na, ọ wẹ ọ ma mẹ, ọ ma ne imẹ. Ẹhẹn, wẹ emwa ya lẹ ẹtin lele Odosa. Emwa sẹ lele Odesu. Emwi ne ọ wegbe, emwi ne ọ kan iran ru, iran vbe lele. Ẹ o, emwa sẹ nọ lele Odosa. Esọsi ọ yo, erhunmwu Osa ọ na. Ẹhẹn, a wẹ ẹmwẹ Osa ọ guẹ, Odosa ọ ma mwẹ. Ọ vbe rhie ihuan, ọ yan sẹ, Odosa ma mwẹ, Odosa ma mwẹ o, ikpọnmwẹ Osa, Odosa ọ ma ima, ọ ma ima hia o, isẹ. Odosa ma mwẹ, going owo, going eva, going eha, going enẹ, going, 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 gone. Odosa ma mwẹ. ODOSA, MA, VẸ, Odosa ma mwẹ, Odosa ma mwẹ. O, ọ vbe ma ne uwa hia o, isẹ. Okay. Okay. Okay, ọmwa ni gbẹn Edosa, uwa ma o. Ẹhẹn, ma na do fiẹ wẹ, Odosa ma na gbẹn na. Emwa so, ọ ke emwa so ya gbẹn Edosa nẹ, uwa ma, uwa wẹ sẹ o. Emwa ni gbẹn Edosa, iran vbe gbẹn sẹ o. Andrew Amato, Solomon Idemudia, Ẹse Ozigbo, uwa ma. Okay, wa die Odosa. Osayawe, Odosa ma mwẹ gbe. Etiosa, Odosa ma mwẹ gbe. Etiosa na rhie ẹni ye emwa na. Odosa ma, ọ vbe gbe. Ẹhẹn, Odosa ma mwẹ, Odosa ma mwẹ, ma mwẹ, ọ vbe ma, ọ vbe gbe. So Etiosa ọ be wa wo. Idemudia, Odosa ma mwẹ, ẹhẹn, ọ vbe ta eso owa, vbene baba nọkhua ta. Odosa ma mwẹ, ọ vbe rhie ẹre ye emwa na. Odosa ma mwẹ, ọ vbe ma, Odosa ma mwẹ. Ẹhẹn, erriọ baba nọkhua ya guan. Uta, ọ vbe gbe. Friday Ọmọragbọn, Odosa ma mwẹ, gbe. Gladys Ọnaghinọ, Odosa ma mwẹ, gbe. Nabulele, Odosa ma mwẹ, gbe. Adoghe, Odosa ma mwẹ, gbe. Andrew Amato, Odosa ma mwẹ, gbe. Amato rhie ẹni ye emwa na, Odosa ma mwẹ, ọ vbe gbe vberriọ, ọ vbe ma, ọ vbe gba. Rita Nabulele, Odosa ma mwẹ, gbe. Adoghe Debbie, Odosa ma mwẹ, gbe. Ma te nẹ o, Andrew Amato gbe. Solomon Idemudia, Odosa ma mwẹ gbe o. Ẹse Ozigbo, Odosa ma mwẹ gbe. Ẹse Ozigbo wẹ iye, ọ kpẹ na i miẹn ọse. Uwẹ sẹ na rre na okoyọ. Ẹmwẹ wẹ i vbe dima. Ẹhẹn. Odosa ma mwẹ, ODOSA, MA, VẸ. Ọna wẹ Odosa ma mwẹ, ọ vbe ma. Vbene avbe baba nọkhua ya guan. Obọ ne gbe ovbi Ẹdo ya wa gbe. Eun, eun, eun. Iya, wa ma ovbi Ẹdo. Ọ vbe de o, ọna, okpeni na khin o. Okpeni. Emwi ne ọ ya kha, ọ dinmwi kakabọ. Odẹ ne Ẹhiwala. Odẹ ne Ẹhiwala. Osaro ọ ma rre na. Ọ ma miẹn ebo ya rre, Osaro, Cynthia. Odẹ ne Ẹhiwala. Ekẹn ni rre owa, wa be tota, a rhunmwuda igbe wa rre odọ. Eni ne ima talọ na do wa họn, wa họn. Ẹhẹn. Odẹ ne Ẹhiwala, vbe ya kha. Ma nẹ do ma yayi wa a dia agbọn. Osanobua gie ma agbọn na, wẹ na do ru emwi eso vbe agbọn na. Ẹhẹn. Orhiọn nọ ghi dia mwa vbe asagbọn na, ọni ma tie ẹhi. Ne ebo tie guardian angel, ẹhi. Ẹhẹn. So Ẹdo na wẹ Ẹdo gha gbe, ọ mwẹ odẹ ne ehi ọmwa ho na la. Vbe Ẹdo gha gbe every day, every day, ẹdẹ gbigbe, ẹdẹ gbigbe, ọ mwẹ odẹ ne ehi ọmwa ho na la. Ehi ọmwa ni ọ dia ọmwa, ọ suẹ ọmwa khian. Ẹ na wẹ odẹ ne ehi wa la, a ma la ebi yo. Odẹ ne ehi wa la ẹdẹ nẹ, a ma he la fo nẹ, ebi yo ẹdẹ mu. Okpeni nọ o, vberriọ ọghọ ne emwa ya fẹ na tie odẹ. Emwa ne wa tie wa, wa na tie odẹ ni, odẹ, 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 odẹ. Odẹ ne ehi wa la, ẹ nọ o. Itie na ya fẹ nọ, ikunẹ nini. Lọ o. Ba. O D Ẹ N Ẹ I, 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 W A L A. Odẹ ne ehi wa la. Ugbẹa. Ugbẹa. A i gbe. Odẹ ne ehi wa la, Andrew Amato. Odẹ ne ehi wa la, ọ gbe. Fẹdẹ Ọmọragbọn. Odẹ ne ehi wa la, ọ gbe. Usayawe. Odẹ ne ehi wa la, ọ gbe. Ẹtiosa. Odẹ ne ehi wa la, ọ gbe. Ozigbo, odẹ ne ehi wa la, ọ gbe. Idomudia, odẹ ne ehi wa la, ọ gbe. Ọna ghi nọ, odẹ ne ehi wa la, ọ gbe. Ẹsẹmota, odẹ ne ehi wa la, ọ gbe. Inu gba wẹ, Agbẹsẹmota, inu gba wẹ gbọn. Ite o ka gbọn na shi. Okay, o, Adoghe, odẹ ne ehi wa la, ọ gbe. Itohan ọmọ gbe. Iye, Itohan wẹ na hia. Koyọ o, Itohan ọmọ gbe, mẹmẹ Itohan ọmọ gbe o. Ọghe mwẹ na khin. Itohan ọmọ gbe mwẹ na hia, ne ọ rre Nigeria. Koyọ o, Itohan. Iye, de wẹ nọ, da tama mwẹ wẹ nọ o. Koyọ, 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 koyọ. Ọbokhian o, wẹ na die program mwẹ, na I tama ruẹn. Itohan, Itohan, koyọ Itohan mwẹ. O, odẹ ne ehi wa la, wẹ ọ wa tie odẹ ne ehi wa la. O D Ẹ N Ẹ I, I, W A L A, odẹ ne ehi wa la. A i gbe ẹre. A i gbe ẹre. Wa hia wa gbe. O, I ka ghẹ nẹ ban. Okay. Wa hia wa, iran hia wa gbe o, wa kpobọ nẹ do hia. Wa tama emwa ne ọ khuẹnniẹn odẹ, wẹ i ne iran, ẹ i ma ya go ẹre na o. Wa tama iran hia fẹ ne ọ wa khuẹnniẹn odẹ, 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 odẹ. Wẹ i ne iran a ya go ẹre na. Ma vbe te emwi ne a ya kha. A ma la odẹ ne ehi wa la, ebi yo. Eha ma egbe na, eha ma egbe na, na eha na keke egbe na ni. Odiagbọn, Odosa ma mwẹ, odẹ ne ehi wa la, do wa dẹghẹ. Ẹhẹ. Okay, odẹ ne ehi wa la. Kobọ ni vbiẹ do, kobọ ni vbiẹ do hia. Wa kha ẹghẹ Itohan. Okay, Itohan mọ ẹgbẹ, okay. O, ọ wẹ Itohan ni mẹ, okay. Imẹ vbe rẹn wẹ nẹ, Osanobua, imẹ vbe rẹn wẹ. Okay, okay, Itohan ọmọ ẹgbẹ wẹ khian, wẹ khian, okay. Ọ ghi mẹ, Itohan ọmọ rogbe, ẹ nọ, ọkpọ rogbe. Ke eni Ẹdo ma miẹn ọkẹ egbe, iran ọkpa. Ọbokhian Itohan. Ọ vbe de wa do. Onaguosa. Onaguosa. Ehe. Emwa so ma he hẹn ne na dẹ o. Ne ma he họn dẹ ye hie. Ẹ da oka oka ọ ne ẹ do ya họn. Onaguosa. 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 Eni na, Ẹdo wa hẹ iran tae fo. Iran wẹ ona. A tie ọmọ okhuo ona. Ona. Vbe ona? Onaguosa. Ona, ọni ebo tie design. Design. Emwi ne a ru, ọ na ye wanna, ọni ona. Emwi ne ọ mwẹ ona, ọ emwi ne ọ ye wanna wanna, ughunghan, ọ ne ọ ya mose, ọni ona. Ma miẹn ikhuo na tie ona, ayọ ni kha wẹ iran mose egbe. Eo! Iye, iran mose egbe. Eto iran ọtan, ọ ye, ọ fi wanna wanna. Ugbaro iran, ọ ye ọgiọ. Aro iran ye vbe amẹzẹ. Obọ iran ye umọmọ, owẹ ne a miẹn ghan. Ikebe ne ọ sẹ rre tota. Vberriọ, vberriọ, emwa ne ọ biẹ egbe mwẹ, iran tie ona. Ona. Emwi ne a ya ka ona gu Osa. Ona ọ gu Osa. Osa gelegele, u ghe emwi ne a rre agbọn na. Ma hia ọkpa, uwu gha Osanobua yi ma re. Ona gele gu Osa. Ẹhẹn. Osa gu Osa. Ọ rhọkpa vbe, ọ rhọ fian koda mẹ. Ọ vbe rrọọ na, Osa gu ona. Ẹhẹn, Osa gu ona. Agbọn na dia, Andrew Amato, Etiosa, Osa gu ona. Ọ di ama, Osa gu ona, ọ gu vbene a ru emwi hẹ ne ọ mose. Ọ na ye wanna wanna. Going, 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 gone. Ona gu Osa. Oni a gi u o si a, ona gu Osa. Osa gu ona ma ẹ gbọn ladian dọ vbe. Ona gu Osa. Ona gele gu Osa, ẹ fo obọ, ẹ fo obọ Osanobua. Emwa ne ọ yi ya fẹ gu gha ya khin. Ona gele gu Osa. A i gbe. Ona gu Osa. Andrew Amato, gbe. Ẹse, ona gu Osa, gbe. Demudia, ona gu Osa, gbe. Etiosa, ona gu Osa, gbe. Sayawe, ona gu Osa, gbe. Debbie, ona gu Osa, gbe. Nabulele, ona gu Osa, gbe. Ito, ona gu Osa. Ugbẹ, ona vbe rhie ọkpọ vbe ba, ona gu Osa. Ona vbe rhie ọ vbe ba. Etiosa, Osa gu ona, ọ fian koda o. Ena Magi, rọbokhian o. Rọbokhian o. Friday Ọmọragbọn, ona gu Osa gbe. Gladys, ona gu Osa gbe. Andrea Amato, ona gu Osa gu ona. That's your daughter's name. Hey, hey. Andrea Amato, ọ gu Osa gu ona tie ovbi irẹn o. Koyọ. Ẹhẹn. Ena Magi, Osa gu ona. Ona gu Osa. Ọgbẹn eva ladian ghẹ Ena Magi. Ọbokhian. Obọba o. Osa, ona gele gu Osanobua. Ọmọmọ ne ọ biẹ ẹre odẹ, ọ ma khe ne eke hia fẹ na ka biẹ ẹre. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha gbọ na o, ko. Osa Ibueku. Osa Ibueku. Ehe, Ruth Bello, ọbokhian o, ọbota o, ọbokhian o, Ruth. Osa Ibueku. He? Osa Ibueku. Vbe hẹn ni da. Wa so ma hẹn da. Osa Ibueku, wa ya kha. Iye Osa Ibueku. Wẹ eku. Eku ọre emwi ne a ma gba, ne a ma ta ẹse ne ẹmwata, ọnii eku. Ọmwa ne ọ bu ohiẹn, ọ i bu ẹre, ọ i bu ẹre, ọ i bu ẹse, ọnii ọ bu ohiẹn ta, ọ bu ohiẹn ta. Osanobua ọ bu ohiẹn ta, ẹ Osanobua khin o, ẹ gbe erhu. Ẹhẹn, Osa Ibueku, ayọ ni kha wẹ, ẹ bu ohiẹn ne ọ ma gba. Ẹ bu ohiẹn ne ẹmwata. Ẹmwata, ẹ Osanobua ta, ọ bu ohiẹn vbene ọ khẹke ne ọ ye, ẹre nọ. Osa Ibueku. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi, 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 gone. Osa, iran rre o. Ide o, ide. Ide o, ide. Osa Ibueku, O C A I B U E K U. O C A I B U E K U. Osa Ibueku. Osa bu ohiẹn ne ẹmwata. Ẹ wa nọ o. A i gbe ẹre. Andrew Amato, Osaibueku gbe. Demudia, Osaibueku gbe. Ozigbo, Osaibueku gbe. Seyawe, Osaibueku gbe. Debbie, Osaibueku gbe. Etiosa, Etiosa Baeku. O si a, i, i rre emwa na. I, i, i. U ma rhie i ni yọ, ọ do a re Osabueku. Ma bẹghe. Wa rhie i ni hin vba rre, ọ do a khian Osabueku. Ẹhẹn. Uhọnmwẹ Etiosa. Osaibueku, ọ na ghi nọ. Osaibueku, ẹ o. Ọ na wo Osaibueku, vbene ima ya guan vbe sukuru, ẹ i yan wa ta Osaibueku, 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 ẹ i bueku, Osaibueku, ọ vbe gba o. Ẹhẹn, Osaibueku, ẹ wa ẹre nọ gba ẹsẹ. Osaibueku. Ọ vbe rre evba o, ẹ i bueku. Osaibueku, agbọn na, emwa agbọn fia fẹ Osaibueku. Eyọ wa nọ o. Ena Magid, Osaibueku gbe. Ruth Bello, Osaibueku, ọ vbe gbe, ẹ i bueku. Ọ vbe ma o. Rita Enabulele, Osaibueku, erriọ nọ, gbe. Constance Osayawe, that's my brother's name. Iye, ugbe o, Constance wẹ eni ọtẹn ni khin. Wa rhie ọghọ nọ tuẹ ni. Rhunmwuda ọ ta ẹmwata gbe o. Osaibueku, ẹmwata, ẹmwata, Osanobua ta. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Osagbọvo. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ma miẹn do wa miẹn Osanobua ma gbe o. Ẹ wo emwi dan rhọkpa, rhọkpa, rhọkpa yeye. Osagbọvo. A miẹn lọkọ ye obọ. Ẹ bu eku, ẹ vbe gbọvo. Ba yọ ni khare, Osagbọvo. Ọvo, ọnii na ya oye emwi ẹrẹ. Emwi ne ọ gu ọmwa vbe, a ho na ya miẹn ẹre, ọnii ọvo. Emwi ne ọ ma ru ẹse, a ba wẹ ọ ma ru ẹse, a mu ohu ẹre, a khẹko ẹre, ọnii ọvo, igbọvo, igbọvo, Osagbọvo. Osa vberriọ, Osa rhie emwi hia ne ọmwa, ọ rhie emwi hia ne ọmwa, ne ọ vbe gie ẹfe ọmwa egbe, ọ vbe gu ọmwa gha ghọghọ. Agbọn, igbọvo rre agbọn, igbọvo rre agbọn. Emwikemwi ne ọmwa rhie amwẹ, ẹmwẹ bu agbọn ma gbọvo ẹre yọ, iran gbọvo gbe, gbọvo ye ẹmwẹ igho, gbọvo ye ẹmwẹ ọmọ, gbọvo ye ẹmwẹ ose, gbọvo ye ẹmwẹ owa, gbọvo ye ẹmwẹ oha, gbọvo ye ẹmwẹ iku dan ku osa, agbọn, agbọn. Iran gbọvo, sokpan Osanobua gbọvo. Going owo, going eva, going eha, going enẹ, going, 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 gone. Tama. O C A I G B V O, Osagbọvo. Osagbọvo, a i gbọn ẹn. Andrea Mato, Osagbọvo, gbe. Ẹse, gbe. Demudia, gbe. Debbie, gbe. Osayawe, gbe. Ọnaghinọ, gbe. Eno Magid, gbe. Ruth Bello, gbe. Iye ra mwẹ. Etiosa. Osagbọvo. Gbe. Ọ na gbẹn gba, ọ na fian ye eva. Nabulele, Osagbọvo, gbe. Eno Magid, that is my sister's name. Eya, ugbe o. And then that's the name of my brother. Eya, Enoma, Ruth wẹ eni ọtẹn ne okhuo ni khin. Enoma wẹ igho eni ọtẹn ne okhuo ni khin. Oko mwẹ. Ya ma da ma to ọwọ ya ma. Ya ma ye ye. Osagbọvo, ekpe ni nọ o, akpobọ ne egbe uwa do. Ya ma. Onaguosa, Osaibueku, Osagbọvo. Ọna ghẹ do, ọna ghẹ do dẹbu ata, ọna ghẹ do dẹbu are. Ọ vbe do o. Ọ vbe do o. Osabohiẹn. Osabohiẹn. Ọnọna, emwa ni bun obọ eva hian agbọn. Mẹ vberriọ. Osabohiẹn. Obọ eva emwa ni bun. Oh. Osabohiẹn, ba ya khare. Emwi na di na gho yi, emwi na ku tu ya ọmwa na gban ro. Osanobua wa ru emwi eso, ọ wa do, emwi ni wa do de wa ua, agbọn hia wa do dẹghe ẹre vbene ọ ye, vbene a te ya mu ẹn nẹ o, a te ya te nẹ ọre la lẹga ẹre nẹ o. Ẹhẹn, ọ i de wa ua wẹ ba mẹ Osabohiẹn, Osabohiẹn, Osa ghi te vbene ọ ye, Osa ghi te ẹmwata ọrọ, ọnii Osabohiẹn. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi, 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 gọ. O C A B O H I N. O C A B O H I N. Ẹhẹn. Emwa eso a vbe gbẹn Osabohiẹn, wa gia ghẹghe. Ẹhẹn. Solomon Demudia, Osabohiẹn gbe. Ẹse, Osabohiẹn gbe. Amato, Osabohiẹn, ẹhẹn. Amato na do rhie uyu ye emwa na. Uyu, Osabuo, buo hiẹn. Ẹmwẹ rẹn ghi vbe sẹ agbọn vberriọ. Osabuohiẹn. Ẹhẹn, zẹvbe ọ ghi ma, Osa ọbuohiẹn. Ọ buohiẹn. Ẹdo so vbe ta ẹsẹ vberriọ o. Iran wẹ Osabuohiẹn, ọ buo ẹre, ọ buo ẹre. Ẹhẹn. So, de erriọ emwa eso ya ta, ọ vbe ma, ọ vbe gba. Ẹhẹn, but Osabohiẹn, ẹmẹ ka yi ba. Ẹhẹn. Ẹtiosa, Osabuohiẹn gbe o. Ẹdẹbi, Osabuohiẹn gbe. Enimagi, yu khian wa. Ruth Bello, Osabuohiẹn ọ gbe o. Enagbelele, Osabuohiẹn ọ gbe o. Enimagi, Osabuohiẹn ọ gbe gbe. Kosa Osa ya wẹ Osabuohiẹn ọ gbe gbe. Osabuohiẹn, Osabuohiẹn. Vbene u ta la, ẹre a gbẹn la. Osabuohiẹn. Ọ vbe dee o. Osa rhie mẹ, emwa ne bun wa, iran wa mu ọna rhia. Osa rhie mẹ. Eke ne u rhirhi la, ivbi Ẹdo iran wa, eni na iran wa gbẹn rhia, iran wa gbẹn rhia. Osa rhie mẹ. I ka vbe ma ma ẹre onukpo, emwa eso a yerre, ma ka vbe ta onukpo. Osa rhie mẹ, vbe a ya khare. Ọ wẹ Osa rhie mẹ. Igho nọ o, ẹ i ẹtin egbe mwẹ, ọ ya sẹ ọmọ, Osa rhie mẹ. Ẹfe nọ o, Osa rhie mẹ. Osa rhie mẹ. Ọmọ nọ o, Osa rhie mẹ. Ọ na sẹ ọmọ. De ta wẹ na igho dẹ, wa ghẹ mẹ, ẹ mi igho ya dẹ. Osa rhie mẹ. Osa rhie mẹ. Emwa ni bun wa, iran wa gbọnna rhia. Mẹ na hẹ, da I wa miẹn ekene emwa na gbẹn nọ. Ekene emwa na gbẹn, emwa ni bun wa gbẹn gbẹn sẹ yeye. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi goi gọ. Ta ọmọ ghẹ do gbe. Osa rhie mẹ, O C A R R I E M N. Osa rhie mẹ. Rhi, rhi, rhi. Ka vbe ta ne okpia vbe enu kpo nọ. Emwa ne ọ ma gbe, ima hia wa tama iran, ima wa tama iran krokro, u ma gbe. Andrea Amato, wa ghi ma nọ gbe o. Andrea Amato, Osa rhie mẹ, gbe, o, Amato ma vbe gbe fo, ma miẹn, ma miẹn. Ẹni na, ọ rre emwa. Ẹhẹn, Osa rhie mẹ. Eni wa so wẹ, na ghẹ gha rhie ẹre yọ, ẹmwẹ ma ya ye rriọ o. Osa rhie mẹ. Ẹhẹn. Andrea Amato ma gbe fo. Constance Ayawe, Osa rhie mẹ, ọ ma gbe, ọ na kha o. Osa rhie mẹ, ọmwa ne ọ ma rhie H na yọ, ne ọ re rhi, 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 rhi. Ọ na wẹ Osa rhie mẹ, ẹ i rhie mẹ. Osa rhie, rhie mẹ. Wa tama mu o, a ka vbe ta nukpo, ba mwẹ erri na khin na erri. Osa rhie mẹ, ọmwa na gbẹn ọna, ọ ma gba, ọ ma gba at all. Ọna ọ gba vbọ. Rhie, ọ rhie mẹ, Osa rhie mẹ. Ẹhẹn. Okay. Akẹn. Dem dia, okay, okay. Enu ma gift, Osa rhie mẹ, ọ ma gba. Etiosa, Osa rhie mẹ, ọ ma gba. Dudu Bello, Osa rhie mẹ, ọ ma gba. Idemudia, Osa rhie mẹ ugbẹe. Ẹhẹn. Ruth Nabulele, Osa rhie mẹ, ọ ma gba. Andy, Debbie, Osa rhie mẹ, ọ ma gba. Andrea Mato, Osa rhie mẹ ugbẹe o. Osa ya we, Osa rhie mẹ ugbẹe. Do wa dẹghẹ ẹre, wa ẹre gbẹn rhia o. A ka ta nukpa na, ta kpo na. Emwa ne ọ gbe ẹre, wa kpe obọ ni gbe uwa. Osa rhie mẹ nọ o. Eni na, wa sẹ ọmwa ehọn dẹ. Osa Igbokan. Iye. Osa Igbokan. Oko mwẹ. Osa Igbokan, vbe a yọ ni kha. Ọ miẹn okan, ọnii ọre ne ebo tie reproach, reproach. Emwi ne a rhie ne ọmwa, a i do dọgbe a tama rẹn wẹẹ, mẹ ọ rhie ne emwi na nuẹn, ẹre na ọ zẹ usu obọ, ọnii okan. Ọmwa ni gbe okan. Ghe te ọ rhie igho nẹ o, evbare ọ fian nẹ o, ukpọn rhie nẹ rhie rhuan o, ọ do gha tae. De imoto ẹre mu nẹ fi o, de ikẹkẹ ẹre mu nẹ fi o, ọ do dọgbe a tae. Mẹ ọ zẹ ghi miẹn ikẹkẹ, ikẹkẹ hin nodẹ. Mẹ ọ zẹ ghi miẹn imoto fi a rrie ẹvbo ni, ọnii ọ gbe okan. A kpa mẹ ma rhie ukpọn nu, u te miẹn ukpọn nua, ọnii ọ gbe okan. A kpa ma rhie evbare nua, te a gbua, ọnii ọ gbe okan. Osanobua rhie emwi ne ọmwa, ẹgbẹe ọmwa ọkan. Osanobua wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Osa Igbokan. Going, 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 gone. Now, mo. Osa Igbokan. O C A I G B O K A N. Osa Igbokan. Aigbe. Demudia, Osa Igbokan ugbẹe. Osayawe, Osa Igbokan ugbẹe. Ozigbo, Osa Igbokan ugbẹe. Norma Gift, Osa Igbokan ugbẹe. Ọna ghi nọ, Osa Igbokan ugbẹe. Debbie, Osa, oh, Debbie, u ma rhie eyi na yọ, u ma rhie eyi na yọ. Ẹhẹn, wa rhie eyi na hin, ọ do a re Osa Igbokan. Ẹhẹn, ne uwẹ gbẹn na nian, Osa Igbokan ẹre nọ, Osa Igbokan. Ẹhẹn, u rhie eyi ye evba, dẹghẹ ra. Ọmọragbọn, Osa Igbokan ugbẹe. Nabulele, Osa Igbokan ugbẹe. Etiosa, Osa Igbokan ugbẹe. Ruth Bello, Osa Igbokan ugbẹe. Obọ wa kpe obọ ni ivbi Ẹdo. Wa ma. Osa Igbokan, Osa rhie mẹ, Osa bohian. Osa bohian, Osa rhie mẹ, Osa Igbokan. Yo. Ẹn, papa ne okiekie iye na o, eha kan kẹ o. U da ehọ o, u da ehọ ne u miẹn na, emwi ne a ta na. Ne u ma da ehọ mwẹ, u khian rẹn. Osa ọre ni. Osa ọre ni. Osa ọre ni. Osa ọre ni. Ọmwa ne ọ ma da ehọ sẹtin gbe. Osa ọre ni, vbene baba nọkhua ya tie ẹre, mẹ wa ta na. Ne ima ta vbe sukuru, ma ta fo. Osa ọre ni. Osa ọre ni ne ọ hin ọmwa, vbe a ya kha. Osa ọre ni ne ọ hin ọmwa. Eni agbọn na, ọre ovbi ọmọ, ọmẹfe nọ o, ọre efesẹkẹrẹ nọ o, ọre olẹtin nọ o, ọre ozigbo nọ o, ọre ọga nọ o. Eni ne ọ ma, Osanobua họ ọmwa re, ọ na hin ọmwa. U na ba ya mu eni ne wẹ ne, rhunmwuda ghe ọ rhie, ẹ i hin ọmwa. Sokpan Osanobua họ ọmwa ni, ọ wa hin ọmwa, agbọn hia wa tie ọmwa nini. Rhunmwuda vbo, ọ ma ọmwa, ọ ma, ọ ma ọmwa. Osa ọre ni, ne ọ na hin ọmwa. Oh! Oko, Osa ọre ni ne ọ na hin ọmwa. Going, ọ khian o, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, going, going, gone. Adanrhunmwu. A tobọ ye egbe. Osaheni, O S A Ọ H E N I. Osaheni. Egbe wẹ wa ya. Egbe wẹ ya o. O S A Ọ H E N I, Osaheni. Erriọ erha mwẹ nọkhua ya ta. Ẹ dia ghe emwa ne ọ ma gbe, ẹ ghe emwa ne ọ gbe. Nabulele, Osaheni, ma gba fo. Back. Osa ya wẹ Osaheni o. Gbe! Osa ya wẹ gbe o. Ade Amato, Osaheni o. Gbe! Iran da ehọ. Ọna ghi nọ, Osaheni o. Gbe! Ozigbo, Osaheni o. Gbe! Demudia, Osaheni o. Gbe! Demudia vbe rhie ni ọkpa ye dian, ẹrọ. Eni, eni, eni. Osaheni, eni. Ẹhẹn. A i vbe rre evbare. Etiosa, Osaheni ọ gbe, iran wa da ehọ. Adebi, Osaheni ọ ma gbe fo. Norma Gift, Osaheni ọ gbe. Tade Ọmọragbọn, Osaheni ọ ma gbe, ọ ma da ehọ fo. Ẹhẹn, Itohan, Osaheni ọ gbe. Ruth Bello, Osaheni ọ ma da ehọ. Wa da ehọ vbene baba ya ta, Osaheni, Osaheni ọ ma hiọn ọmwa. Ẹdo ni gbe wa kpobọ ne gu uwa o. Ọ miẹn. Osamakọn. Ọna lọghọ. Osamakọn. A biẹ ye biẹ rre, vbene a wa ta nọ. Osamakọn. Ba yọ ni kha. Wa miẹn, Ogbeso, Osanobua rhie emwi ne ọ bun uwa na wan ọkpa. Jaka ọmọ, ọ wa rhie ọmọ ne ọ bun uwa na wan okhuo ọkpa. Ọ miẹn igbe vbe owa, ọ miẹn uwu eva. Mẹ miẹn eke ne ebe na tie ẹre, ma wa rẹn evba o. Ne okhuo ọkpa na wa biẹ ọmọ eke sugie. Ivbi eva, ivbi eva, ivbi eha. Ọ wa biẹlẹ, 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 ọ wa do gbotọ gbugbu. Osa vbe rhie ẹre nẹ, Osamakọn. Ẹ ni ma gbe ọvuọva, ẹ ni ma gbe egbe rre wẹ, iye, vbe egbe na, egbe wa si obọ, iye, ihin wa si obọ, ẹ o, Osamakọn. Ẹdẹ na mẹ a rhọ, a rhọ, uvan yuo yuo, Osa ọ gie hia, Osamakọn. Osamakọn. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi, goi, goi isẹn, goi gọọ. O S A M A K Ọ N, Osamakọn. Osamakọn. A i gbe yi. Andrea Mato, Osamakọn gbe. Constance, Osamakọn gbe. Gladys, Osamakọn gbe. Ọmọagbọn, Osamakọn gbe. Etiosa, Osamakọn gbe. Enomagi, Osamakọn gbe. Adoghe, Osamakọn gbe. Demudia, Osamakọn. Demudia vbe rhie N ba ẹre o. Osa, ma, Osamakọn. Makọn. A vbe rhie ẹre nọ. Ọmakọn. Ọmakọn. Okay. Ọmakọn. Okay. A vbe rhie ẹre nọ. Ito ọmọ rẹ gbe, Osamakọn gbe. Nabulele, Osamakọn gbe. Bello, Osamakọn. A vbe rhie N ba ẹre, Osamakọn gbe. Wa hia wa gbe. Kene ọ vbe rhie ẹre yọ, kene ọ ma rhie ẹre yọ, hia wa gbe. Obọ! Ọkpa ẹkan ikẹ o. U da ehọ o, u ma da ehọ, u gbe. U gbe. Vbene ima na do ya ta vbe sukuru, wa gbe ọrriọ, u gbe, u da ehọ. Osa ọbo. Osa ọbo. Osa ọbo. Osa ọbo. Gelegele, vbene a wa ta ni, ọ ẹmwata ne ọ rrọọ. Odẹ ni kẹ ya fẹ ya ẹdẹ ẹmwata. Osa ọbo. Osa ọbo. Osa ọbo. Vbe a ya ka emwi hia vbe agbọn na, emwa ne agbọn wa rẹn emwi ne ọ bun, iran wa rẹn ototọ emwi ne ọ bun. Ẹhẹn, emwi eso a de rre, agbọn hia gha kpila, gha kpila vbene a wẹ hẹ, vbene a wẹ, ọna hia, ẹgba ẹre. De emianmwẹ nọ, ọ vberriọ, ọ do ke a rriọ ghe yọ, ọ ma gba ẹre. Ọ do ke vberriọ, ọ vberriọ ghe yọ, ọ ma muẹn. Sokpan, emianmwẹ ke emianmwẹ ya fẹ Osanobua, ọ khun ye hia. Ọ khun ye hia. Ẹ vbe emianmwẹ ọkpa, emwa agbọn ne ọ di dago hia fẹ Osanobua, ọ rẹn vbene ọ de hẹ. Ẹhẹn. A na ta wẹ Osa ọrọre ọbo, rẹn ọ rẹn emwi hia fẹfẹfẹ. Osa ọbo, going one, going eva, going eha, going enẹ, going enẹ, going isẹn, going, going, gone. Osa ọbo. Ta ọbo. OCA, OCA, ọ ri ọ bi o, Osa ọrọre ọbo. Osa ọrọre ọbo. This is the only correct one. Ẹmwẹ ne a biẹ ye biẹ rre, ọna wa i nọ gba ẹn rrọọ, Osa ọrọre ọbo, irẹn ọrọre ọbo. Osa ọrọre ọbo. Ibaba nọkhua ta o, a na rẹn. Osa ọrọre ọbo. Ọ si ẹtan kherhe. Osa ọrọre ọbo. Osa ọrọre ọbo. Osa ọrọre ọbo. Ẹ o. Aigbe. Andra Mato, Osa ọrọre ọbo. Ọgbẹe. Ah! Adoghe. Osa, ọ ma gbe. Adoghe, tan ọmọ. Osa ya we. Osa ebo, ọ ma gbe, tan ọmọ. Namagi, Osa ọbo, ọ ma gbe, tan ọmọ. Gladys, Osa, Gladys. Osa ọgbo, ẹgbo. Etunsa, Osa ọbo, ọ ma gbe. Idemudia, Osa ọbo, ọ ma gbe. Nabulele, Osa ọrọre ọbo, gbe. Ọmọ agbọn, Osa ọbo, ma gbe. Ọmọ ẹgbẹ, Osa, ọmọ ẹgbẹ, mudia o. Osa rọ ọbo, okay, ọtangbe. Ọtangbe. A i mwẹ rre evbare. Osa ya we, Osa ọrọre ọbo, gbe. Ozigbo, Osa ọrọre ọbo, gbe. Osa ebo ẹhi, ehe, ẹhi eba wẹ de o. Osa ọrọre ọbo, gbe. Ẹ ma miẹn, ma miẹn ne ima gbẹn ọ lughan nene wẹ ẹhi. Ẹhẹn, Osa ọrọre ọbo, ọ wa ẹmwata nọ rrọọ. Ẹn, ne ima gbẹn ni wẹ Osa ọrọre ọbo, a i dẹ rhie owo yọ, ọ rre ototọ evba. Osa ọrọre ọbo, ẹhẹn. Ruth Bello, Osa ọrọre ọbo, ma gbe. Iran ọmọ ẹgbẹ, ọmọ ẹgbẹ, Osa ọrọre ọbo, gbe. Ẹhẹn, wẹ, Osa, ẹhi wẹ, Osa, wẹ in school, in school we write ọrọre ọbo, Osa ọrọre ọbo, erriọ nọ. Ne ima gbẹn vbe school ya, ne ọ ma gbẹn, ne ọ ma gbe, ọ bun sẹ vbọ. Ne ọ ma gbe, ọ bun sẹ vbọ. Ima na do a gbẹn na. Ne ima gbẹn vbe school, ne ọ ma gbe, ne ọ rre certificate ima, ne ọ ma gbe, ọ bun sẹ vbọ o. Ẹhẹn. Eha ma gha gbẹn na o, a ghẹ o. Eha. Osa ọhe ni, Osa ma kọn, Osa ọrọre ọbo. Iran ne ọ gbe wa kpobọ nẹ gbe uwa. Wa kpobọ nẹ do hia. Ẹhẹn, wa hia fẹ ne u rhie evba na fo ọghe ẹdẹnẹ o. Eni ẹkẹsugie nọ, ehia wa rhiẹnrhiẹn. Vbene ima ya gbọn, ma vbe ru ẹba ne ima ka rẹn. Ẹhẹn, wa hia ne ọ rre do rhie iyobọ yọ, wa gha biẹn, wa gha fe, wa gha ma vbe agbọn na, emwi hia fẹ gha dunna ne uwa. Ẹhẹn, avbe etọmwa hia fẹ, Osa bu ẹhi, itohan mu ẹgbẹ, Ruth Bello, Ruth Bello, ma i miẹn ẹdẹ o, la u gha rre o, ovbi erha mwẹ, ka bọ a rre kọ. Ẹse ozigbo, vbe fian rre nẹ o, ẹ werriegbe o. Sẹ ya wẹ ọbo khian o. Ena ma gift ko yọ o, ya ye worry use ye kpodọ. Ena ma gift. Ẹ wa rre o, wa rre o. Friday ọmọ ra gbọn, wa, ọbo khian o, ọtẹn mwẹ. Ẹhẹn. Ita na bolele ko yọ. Demudia ko yọ. Ẹse ozigbo ko yọ. Etiosa TV ko yọ o. Gladys Ọnaghinọ, koyọ, ọ bu khian o. Constance Ayawe, ọ bu khian o. Debbie, koyọ o. Wa rre emwa na ghẹ hia. Debbie. Andrea Mato, wẹ tobọ ẹre nọ. O, Rita Nabulele, ọ bu khian o. Yo, and ọna ma so ni, na ma gie o. Sẹ ya wẹ ma so ni wẹ nẹ o. Ruth Bello, Itohan, Itohan koyọ o, wa rre ẹghẹ hia o. Wa ya fẹ vbene wa rre, wa rhie iyobọ rre, afiangbe wa miẹn o. Sa mudia kọ wa vbe ẹdẹ hia ne ọ ma o. Isẹ o. Eniwan ni ya rre gha o. Wa iwe eva, wa iwe eha, wa iwe nẹ, wa gha rre evba rẹn na, wa wẹ so, ne ọ mu ẹghẹ do ya deba ma, afiangbe wa miẹn. Ọ vbe khian de Wednesday, uza nọ dee. Ẹhẹn, I ya khuẹ nẹ de Sunday, wa gie ma gha go Osanobua. Gha rre church na gha go Osanobua. Wa fẹko Ẹdo, a ma rẹn ke ne agbọn ghi rrie, a ma rẹn ke ne agbọn ghi rrie. Ẹdo ne ẹvbo mwa, Osanobua gie iran mu ima miẹn ima re. Ẹ gie Ẹdo khian ne a ma rẹn ẹmwẹ Osanobua, lahọ wo wo. Ẹdo ne ẹvbo erha mwa, lahọ tobọ ẹ khian lẹga ne ima dọlọ yi ne ima. Ọ ghẹ ivbi Ẹdo ne khara kua hia vbe gie iran do dẹgbe deba ma. Ke egbe esan kpa, esan, Akoko Ẹdo, Esako, Ọwan, Afẹma, Uwobo, Ukpẹ, Isoko, Izọn, Ishẹkiri. Ẹdo hia khin o, Ẹdo hia khin o, Ẹdo hia khin o. Iran werriegbe rre ma do ọkpa o. Isẹ, isẹ. Ọkpọn Osanobua wa ya fẹ nọ rre, wa gia werriegbe a dẹ ẹdẹ Wednesday. Ẹdẹ Wednesday nọ gberra na, ẹvbo ma rre bun, wẹ na ye vberriọ. Wẹ na ye vberriọ. Wa wẹ ne ẹvbo ya ghẹ ẹre o. Ọ ya ghẹ vbe eke ne agbọn yi. Ẹhẹn, ẹ i emwa na kpa ma na wẹ o. Unu ya ghẹ vbe eke ne agbọn yi o. Eke ne a si ẹgbo yi, ọ ma ye tọntọn rre. Eke ne a si ẹgbo yi na khin o. Wa gha ghẹ o, wa levba gha ghẹ, wa rhie ugbo gha ghẹ, wa gu imoto gha ghẹ, wa khian vbe iyẹ gha ghẹ, ẹdẹgbegbe, ẹdẹgbegbe. Lahọ ghe isẹn, uzọlakpa ghe isẹn. Wa ghe isẹn uzọlakpa, u ya rhie iyobọ yọ. Isẹn kẹkan, uzọlahọ, ọkpa vbe ẹdẹ. Wa ghe gberra ni, wa ọkpa kẹkan u vbe ghe vbe ẹdẹ, u ya rhie iyobọ yọ. Ma nọ rre evba na, ma na ghe ọkpọkpa vbe ẹdẹ. Banbanna, YouTube wẹ vbe ghẹ, iran do rẹn wẹ vbe ghẹ. I ka bọ emwi wa hia fẹ, wa nọ rri emwa na, lahọ, sẹ uzọla. Ughẹ, ne ọ rhirhi a kọn wẹ ghẹ, a ha sa yọ. Ne ọ rhirhi kọn wẹ ghẹ, sẹ uzọla. Ọ vbe ghe gberra ni ọ vbe ma lahọ. U vbe rhie ne emwa vbe nian ghẹ, emwa ne uwẹ gba guan vbe okun. Inu emwa wẹ viọ na, emwa ne uwẹ gba guan vbe okun. Viọ egian. Viọ egian. Vbene ya gbọn ni wa nọ, erriọ sẹ ghẹ. Erriọ sẹ ovbi eva ni. Ẹvbo kẹvbo ne u rhirhi ya ye, u miẹn ghe. Baba nọ fiangbe iwinna Ẹdo, isẹ. Ọba ẹwa nọ rre Ẹdo, wa tọ ikpẹvbe kete, ẹdẹ gha ma, ọ gha i gha ma. Ọ yọ ọkpẹ ẹmwẹ odugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba gha tọ kpẹre, isẹ. Ọ ghe baba do, ọ ghe iran hia do, ọ khian dẹ Wednesday o, Osaguwa hia rrọọ, baba ba, baba ba.